Anton Çehov, Sıra dışı bir adam. Saat gecenin biri. Yaşlı bir kız olan Ebe Marya Petrovna Koşkina'nın evinin dış kapısının önünde silindir şapkalı, kaputulu, uzun boylu bir adam vardı. Güz mevsimiydi. O nedenle karanlıkta adamın yüzü seçilmiyor. Fakat öksürmesinden çıngırağın 3. çalışının ardından kapı açılıyor ve kapıda Marya Petrovna görünüyor. Kadın entaresinin üstüne bir erkek paltosu almış. Elinde tuttuğu yeşil abajurlu ufak lamba uykulu, çilli yüzünü, başörtüsünün altından çıkan seyrek kızıl saçlarını yeşile boyuyor. "Ebe hanımla görüşebilir miyim?" dedi adam. "Benim. Ne istediniz?" Adam içeri girince Marya Petrovna boylu postlu, sert yüzlü, yaşını başını almış, geniş favorileri olan yakışıklı bir erkek görüyor karşısında. "Adım Kryakov. Bakanlık yazmalıyım. Sizi karım için götürecektim. Yalnız biraz çabuk olmamız gerekiyor." Kryakov kaputunu çıkarıp salona geçiyor. Lambanın abajurundan kılıfları yamalı ucuz mobilyalara, acınacak haldeki çiçeklere, sarmaşıklarla kaplı kapıya, pencere kasalarına yeşil ışık vuruyordu. Salonun havasını fenol asit ve sardunya kokusu kaplamış. Yabancı bir erkeğin karşısında utanmış gibi çekine çekine tıkırdıyordu duvarda asılı duran saat. Yüzünü yıkamış, üzerini giymiş ve daha dinçleşmiş bir şekilde 5 dakika sonra salona giren Marya Petrovna, "Ben hazırım, gidelim." diyor. "Evet, hiç vakit kaybetmeden gitmemiz gerekiyor. Ha, aklıma gelmişken, affınıza sığınarak sorayım. Ücretiniz nedir?" Marya Petrovna sıkılgan bir şekilde gülümsüyor. "Şimdi size ne diyeyim, ne verirseniz." Kryakov donuk bakışla hareketsiz bir şekilde Ebe'nin yüzüne bakıyor. "Böyle şeyden hoşlanmam. Önce baştan anlaşmalıyız. Ne ben sizden fazla alayım, ne de siz benden. Sonunda bir anlaşmazlık olmasın diye bunu şimdiden konuşalım. Gerçekten bilmiyorum. Belirli bir ücretimiz yoktur. Ben çalıştığım için emeğin değerini çok iyi bilirim. Haksızlığı sevmem. Size hak ettiğinizden az ödemek de, benden fazla para istemeniz de beni aynı derecede üzer. O nedenle bu konuda ısrar ediyorum. Alınan ücret duruma göre değişir." Anlaşılmaz bir durum içindesiniz. O halde ücreti ben saptayacağım. Size 2 ruble öderim." Marya Petrovna'nın yüzü kızararak birkaç adım geriledi. "Daha neler? İnsaflı olun biraz. Söylemekten utanıyorum fakat 2 ruble almaktansa hiç almamak daha iyi. Hiç olmazsa 5 ruble ödeyin. 2 rubleden bir kapik bile fazla olmaz. Ne sizden bana ne de benden size. Canınız nasıl isterse, fakat 2 rubleye gelmem. Yasa karşısında gelmemezlik edemezsiniz. O halde para almadan gelirim. Bedava gelmenizi istemiyorum. Her emeğin karşılığı verilmelidir. Ben çalışan biriyim. Bu böyle olmalıdır." Marya Petrovna kestirip atıyor. 2 rubleye gidemem. Ücret almayayım canım. Ne olmuş sanki? O halde sizi boşuna rahatsız ettim. Üzgünüm. Size saygılarımı sunarım bayan. Kryakov'u kapıya kadar uğurlayan Ebe, "Bu şekilde davranmanıza bir anlam veremedim." dedi. "Madem 5 rubleyi fazla gördünüz, 3 ruble ödeseydiniz bari." Kryakov kaşlarını çatıyor. Yaklaşık 2 dakika kadar gözlerini yere bir noktaya dikip ciddi ciddi düşünüyor. En sonunda olmaz diyerek dışarı çıkıyor. Bu durum karşısında utancından yüzü kızaran Ebe kapıyı arkadan sürgüledikten sonra odasına kapanıyor. Yatarken etkileyici, yakışıklı bir adam. Fakat davranışları çok garip. Kendi bileceği iş, ne yapalım diye içinden geçiriyor. Daha yarım saat geçmemişti ki kapının çıngırağı tekrar çaldı. Kapıyı açınca karşısında yine Kryakov'u gördü Marya Petrovna. "Aklımın almadığı bir husus var." dedi adam. "Ne gece bekçileri, ne eczanedekiler, ne de apartman kapıcıları ebelerin adreslerini bilmiyorlar. İster istemez dediğiniz şartları kabul edeceğim. 3 rubleye razı oluyorum. Fakat sizi önceden uyarıyorum. Eve hizmetçi tutarken
Kısacası birine iş yaptırdıktan sonra benden bahşiş falan istenmesine karşıyım. Baştan anlaşalım. Herkes hak ettiği ücreti almalı. Tamam mı? Adamın sürekli aynı bir ölçü konuşmalarının canına tak ettiğini fark eden Maria Petrovna işi daha fazla uzatmadan yeniden giyinip birlikte sokağa çıkıyor. Dışarıda durgun ve soğuk bir hava vardır. Pustan dolayı fenerlerin ışıkları çok zor gözükmektedir. Ayaklar altında vıcık vıcık olan bir çamur var. Ebe sağına soluna bakıyor fakat bir araba göremiyor. Uzakta mı gideceğimiz yer? Hayır, yakın. Bir sokak geçiyorlar. İkinci sokağa geçiyorlar. Bir üçüncüsü. Kryakov'un adım atışlarında bile bir ağırbaşlılık vardır. Ebe kadın, hava ne kadar kötü diyerek konuşmak için ortaya söz atıyor. Fakat diğerinden çıt yok. Sürekli suskun yürürken kuru yerlere basıp lastik ayakkabılarını ıslatmamaya gayret ettiği gözlerden kaçmıyor. Uzun bir yürüyüşün ardından bir evin kapısından içeri giriyorlar. Buradan büyük ve güzel döşenmiş bir salon görünüyor. Doğum yapacak kadının odasına doğru ilerliyorlar. Yalnız başına bir oraya bir buraya koşuşturan, ürkek aşçı kadından başka ortalıkta kimse görünmüyor. Halbuki doğum yapılacak bir evde yaşlı kadınlardan, akrabalardan geçilmez. Aşçı kadın sürekli içini çekmektedir. Aradan 3 saat geçiyor. Maria Petrovna doğum yapan kadının yanı başında otururken ona bazı şeyler fısıldıyor. İki kadın yakından tanışıp birbirlerini ısınıyorlar. Havadan sudan konuşmalar, dedikodular, ah vah çekmeler başlıyor. Ebe kadın doğum yapan kadına fazla konuşmanız sakıncalı olabilir derken bir yandan da onu soru yağmuruna tutuyordu. O sırada odanın kapısı açılıp içeriye kurumlu kurumlu Kiryakov giriyor. Adam bir iskemleye çökerek favorilerini sıvazlıyor, etrafı bir sessizlik kaplıyor. Ebe kadın onun vurdum duymaz, yakışıklı yüzüne bakarken bir şeyler söyleyecek diye bekliyor. Fakat diğerinden yine çıkmıyor. Oturduğu yerde sürekli düşünüyor. Ebe kadın daha fazla dayanamayarak konuşmaya kendisi başlıyor. Genel olarak doğumdan sonra söylenen şu sözleri söylüyor. Çok şükür dünyaya bir çocuk daha geldi. Evet, oldukça güzel bir şey. Fakat işe farklı bir açıdan bakacak olursak, yeni bir çocuğun dünyaya gelmesi yeni bir masraf kapısı demektir. Öyle ya, yeni doğan çocuklar dünyaya karnı tok ve giyinik gelmiyorlar. Doğum yapan kadının yüzünde başkalarından izin almadan bir heves uğruna canlı bir varlık dünyaya getirmiş gibi suçluluk duygusu beliriyor. Kryakov ayağa kalkarak içini çekiyor, ağır ağır odayı terk ediyor. Ebe hanım adamın hanımına bu ne biçim bir adam diye soruyor. Ne yüzü gülüyor ne bir şey. Oldukça da sert. Diğeri onun hep böyle olduğunu söylüyor. Fazlasıyla dürüstmüş. Herkesin hakkını verilmiş. Ölçülü ve tutumluymuş. Fakat bunlara ölümlü insanların katlanması oldukça zormuş. Akrabaları ondan ellerini çekmişler. Hizmetçiler ise en fazla bir ay dayanabiliyormuş. Hiç dostu yokmuş. Karısı olarak kendisi, çocukları korkudan parmaklarını bile oynatamazlarmış. Aslına bakarsanız kavga çıkardığı, kimseye bağırdığı filan yokmuş. Meziyetleri kusurlarından fazlaymış. Yine de evden gidince herkes rahat bir nefes alırmış. Neden böyle olduğunu kendisi de anlamıyormuş. Kryakov tekrar yatak odasına girerek, aşçı kadın leğenleri iyice yıkayıp kilere kaldırsın dedi. Şişeleri de kaldırmak gerekir. Bakarsın tekrar bir gün lazım olur. Adamın söyledikleri basit şeyler, çok sıradan şeylerdi. Gel gelelim ebe kadın bu sözlerden korku duyuyordu. Ondan korkmaya başlıyor, ayak seslerini duyunca vücudunu bir titreme sarıyor. Sabah evine gitmeye hazırlanırken Kryakov'un küçük oğlunu yemek odasında çay içerken buluyor. Soluk yüzlü, saçı yeni kesilmiş, ortaokul öğrencisinin karşısında duran babası ona ölçülü ve düzgün sesiyle şunları söylemektedir. Madem ki yemek yemesini beceriyorsun, o halde çalışmayı da becermelisin. Bak, bir lokma yuttun şimdi. Bu lokma parayla satın alınmıştır. Para da çalışınca kazanılır.
Yemek yediğinde bunları düşün. Ebe kadın çocuğun aptal yüzüne bakıyor. Bu konuşmaya odanın havasının bile dayanamadığını düşünüyor. Bu sıra dışı adamın varlığına katlanamayan duvarlar neredeyse üstüne yıkılacakmış gibi geliyor. Korkudan aklını kaçıracak gibi oluyor. Adama karşı duyduğu nefretle çantasını kaptığı gibi kendini apar topar dışarı atıyor. Ebe yarı yolda ücretini almadığını hatırlıyor. Bir süre düşünüp duruyor. Boş ver dercesine elini sallayarak yürümeye devam ediyor.